Willkommen in hell. Ihr werdet alle sterben. La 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 land this way. Es ist nicht richtig und nicht wirklich der Zufluchtsort. Klo ist hier, Rachel. Ist hier und Max was hier. Ja, wie wahr, wie wahr. Ich habe eine Flasche übersehen, oder? Gut, ich versuche mal. Wo ist sie wohl, die Flasche? Hier habe ich sie gehabt. Sie muss irgendwo hier sein. In welche Richtung wenden die sich jetzt gleich? Ich glaube, hier bin ich aber gewesen. Ich habe hier alle Flaschen eingesammelt. Hier habe ich alle. Hier habe ich alle. Dann muss ich nochmal an den Anfang zurück. Das ist natürlich schlecht. Genau. Geh einfach mal. Geh einfach mal. Guck mal, ich gehe jetzt einfach auch schnell hier entlang. Ist ja scheißegal, wie oft ich jetzt hier zurückspulen muss. Ich verliere ja nicht die Flaschen, glücklicherweise. Eine Flasche fehlt. Mist. Es ist so ätzend, dass man jetzt sich hier durchquälen muss. Ich habe das Gefühl, dass mir hier diese Episode gerade nicht wirklich etwas über die Geschehnisse erzählt. Sie schürt nur Angst vor den Männern hier. Oder da ist die Flasche, da ist die Flasche. Da, da, da. Schnell, nehmen sie, nehmen sie. Ja. Einfach umdrehen und weitergehen. Mhm. Gott, er ist so irre. Er ist einfach nur irre. Gut. Hier stehen sie, die Flaschen. Ich brauche, dass die Flaschen rauskommen sind, um mich zu holen, um mich zu holen. Und sie sind kaputt. Mhm. Oh Gott. Das ist die Bank, auf der Chloe mir alles erzählt hat. Der Schnee. Der Schnee. Ja. Mit in Taiwan? Oh. Huh, verdammt. Hey, honey. Just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Winds. What? Oh, I didn't know you had to get groceries. Of course, I'll come pick you up. Now I'll have an excuse to get a mocha. Be there shortly. Love you. Excuse me, ladies. I have to go rescue yonder queen at the Safe Mart. She don't have many bags of delicious grub for us to... You are ridiculous. You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? That's a dollar for the swear jar. You mean your college fund? Oh, oh mein Gott. Boah, hab ich mich jetzt erschreckt. Was tut sie? Sie zerreißt das Foto. Where are those keys? Another dollar for the swear jar. You're bankrupting me. Aha. You can't hide from me forever. Now lock up after I leave. Play nice. Try not to destroy too much of the house. And no Chloe and Max wine tasting session. Dad! Moment. Äh, äh, ich hab ne Nachricht von Warren! Oh Gott. Oh Gott. Nein! Kann ich das unterbrechen? Nein. Verdammt, nein. Das wollte ich ja auch so gar nicht. Ich... I think you'd be perfect for my new photo series on retro grunge. You have the same qualities that I loved in Rachel Amber. But not Max. Max is a fucking child. Oh Christ, I know. And she never shuts up. Does she? I'm so over her hipster bullshit. I think everyone at Blackwell is over Max. Let's prove it. Booyah Warren. I thought you were all over Max's shit. She's not all that. So who cares if she doesn't kiss me? Oh you should have seen her make a move on me in my room. Hello lame. Max should see me make a move on you. Come here. Goddamn you are a sexy bitch. Why hang out with Max, huh? Boredom. Plus, she's like my personal puppet. I hear that. Do you want a party? I got a drugstore in my room. Oh shit. Look at Max spying on us. Take a fucking picture, bitch. Or take a selfie. See? This is how you bust a move, Max. No mosh pit for you, shaka bra. Damn Victoria. You're a real woman. Not a little girl like Max. I fucking love your tots, Chloe. You're so hot. I can't believe it took us so long to hook up. Why did you get rewind powers? You don't even know how to use them. Rachel's dead and you're still alive. Life is so not fair. I wish you would have never come back to Arcadia Bay. You're the real storm. Oh. Was sollte das? Max, du darfst nicht an dir selbst zweifeln. Möglicherweise sind deine Rückspulkräfte schuld an dem Ganzen, aber die Menschen sind nicht so gegen dich, wie das gerade in einem Albtraum so war. Sie hat schon wieder ein Tier an, aber diesmal den Schmetterling der Nacht die Motte. Da ist er auf ihrem T-Shirt. Eingabefeld? Hä? Wie? Was? Toilette? Toilette? Max. Sind wir im Two-Wales-Diner? Aber mit Eingabefeld? Ich bin so dankbar, wenn das der letzte Digi-Code ist. Glaubst du? Vier Zahlen. Aber welche? Welche? Ob es irgendwelche Zahlen sind, die ich... Irgendwelche Zahlen, die ich schon mal eingegeben habe? Irgendwelche Zahlen, die ich irgendwo schon einmal gesehen habe? Ja. Welche könnten es sein? 2, 3, 5, 6 vielleicht? Weil diese Zahlen irgendwie so... Ich weiß nicht. Ich nehme jetzt einfach dreimal die 1. Äh, viermal die 1. Oh, oh mein Gott. Oh! Great. Numbers are all over the place. How will I find the right code? Vielleicht ist irgendeiner andersfarbig geschrieben. Wir hatten das schon mal. Wir hatten einen Code in rot geschrieben. Ist das... Ist das hier... Ist das hier die Toilette im Two-Wales-Diner? Außerdem haben wir hier... ein paar andere Fliesen, ne? Mhm. Gott, an der Decke haben wir auch noch Zahlen. Hier drin kann man leider nicht wirklich viel sehen. 3, 9, 2, 7. Vielleicht gibt es aber auch eine Zahl, die immer und immer wieder vorkommt. 9, 4, 3, 3. Ich glaube wirklich, die einzige Anomalie, die wir haben, sind hier die Kacheln. Diese zwei schwarzen Kacheln. Und auf der einen schwarzen Kacheln steht eine Zahl, 4, 7, 4, 3. Wir gucken noch mal. 4, 7, 4, 3. Oh, das war es wohl nicht. Das war es wohl nicht. Was haben wir denn noch hier? Was? Oh! Tatsache! Das einzige, was er reflektiert, ist da hinten... ...diese Kachelanomalie. Habe ich auch erst jetzt gesehen. Doch! Eine Zahl reflektiert er! Eine einzige! Eine einzige hier auf der Seite. 1, 1, 3, 0 oder 0, 3, 1, 1? Ich versuche erst mal 1, 1, 3, 0. Gut, dann eben 0, 3, 1, 1. Ja! Sehr gut! Tatsache! Tatsache! Wow! Alle Menschen, die wir hier getroffen haben im Spiel, kann das sein? Kann das sein? Ja! I was happy just being your friend. Why do you want all your friends to die? Shit! Max. I thought we were on the same team. Now I'll die alone. Max, I hope you do the right thing. I was happy just being your friend. Where do you want all your friends to die? Max, please save us. Ja, natürlich werde ich euch retten. Natürlich werde ich euch retten. Wenn ich das kann. Oh, da haben wir ja wieder Wale. Hm, du willst deine? Na, vom Polizisten nichts? Da oben haben wir die Obdachlose. Ich tue mein bestes, Samuel. Oh, Max, ich kann mit mir selber reden. Das ist so creepy. Dankeschön. Ich wünsche mir, dass wir uns Freunde haben, Max. Aber bitte, nicht so wie das lasse ich sterben. Ich bin immer ein Teenager. Max, ich bin wirklich, ich bin wirklich entspannt, dass du so ein Bastard so bist. Du wärest es cool, mit dem zu verhören. Ich will einfach nicht, dass alle anderen wie ich so zu verhören möchte. Mhm. Irgendwas blinkt bei ihm, habe ich gerade gesehen. Ich weiß nicht, was das ist. Das hatte er, glaube ich, vorher nicht. Was soll das hier? Am Anfang habe ich all die Verwirrung zu sehen bekommen, all die Opfer gesehen. Dann, ja, Täter, beziehungsweise seltsame Persönlichkeiten, die wir mal im Verdacht hatten, mal einfach nur erschreckend fanden. Und jetzt? Sind sie alle hier und entschuldigen sich oder oder bitten mich, sie zu retten? Hey? Noch jemand irgendwas zu sagen? Ich habe das nicht umsonst gemacht. Ich habe das nicht umsonst gemacht. wagte mich, so ich hier herattache würde. Sie haben immer meine zurück. Und jetzt hätte ich mich leidon... Und jetzt? Wer bist du? Ey, du gehörst! Ich bin du leer. Ich bin du, dumm**n. Oder ich bin sehr viele Max's du lefst. Kann ich zu me aus? Oh, so du willst hierzu? Du glaubst du könntest alle und alles, was du, du kannst deinen Mund? I tried to help. I only wanted to do the right thing. No, you only wanted to be popular. And once you got these amazing powers, your big plan was to trick people into thinking you give a rat's ass. I do care. That's why I was trying to make friends. By telling people what they want to hear? You were just looking for a shortcut because you can't make friends on your own. That's not true. I have great friends, and I've used my powers for good. Please, stop playing innocent. You're a goddamn hypocrite. You've left a trail of death and suffering behind you. That was not my fault, you son of a bitch. Don't you dare talk about our mom that way. What about the crap that was your fault? Wait, wait, let me guess. You fucked up time and space for your precious punk Chloe. You think she's worth all that? Ha, sie war das alles wert? Sie ist halt meine beste Freundin. Wir sind das alle wert. Ja, ich glaube, das ist für mich die richtigste Aussage. We all are. This isn't about Chloe. Or even me anymore. Gosh, you're so selfless now, Mahatma Max. It's too bad you pissed your power away on high school drama. Chloe does a better job of guilt tripping me than you do. Because you let her bully you. It's called Stockholm Syndrome. But you didn't do that homework, so you'll have to learn the hard way. Like Rachel. Just shut up. You're not scaring me anymore. I'd be more worried about Chloe killing us than Jefferson. Max, do you really think she has any feelings for us? You're just another puppet. Man, you are so stupid. I'm embarrassed to have the same name. And someday Chloe will destroy... Oh hell, speak of the devil. Dude, do not even fuck with her head. She knows what we went through together this week, and you don't. There's no way you can break up our team. This is reality. Mm-hmm. After five years, you're still Max Caulfield. I am seriously glad to see you. Welcome home, Max. Fasten your seatbelt. Okay. Das haben wir wirklich so erlebt. Aha. Wir gehen hier irgendwie einen Weg. I, uh, know it was your birthday last month. This was my real father's camera. I want you to have it. Yes, of course it's cool. Thank you. This camera is so sweet. Now that we got that mushy shit out of the way... I feel like stage diving. Let's thrash this place. Yep, yep. I'm fucking insane in the brain. Let's dance. Shake that bony white ass. Or take my picture with your new camera. Mm-hmm. This song fucking rolls. Can't dance, hippie? Come on. Rock out, girl. Yo, turn it off. Turn it off. You need to hide now. My stepdad will kill me if he finds you here. Okay. Hm. Zieht unser Leben jetzt nochmal an uns vorbei. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like... Destiny? If this is destiny, I hope we can find Rachel. I miss her, Max. What the hell is this? Snowflakes? Or a storm is coming. Max, start from the beginning. Tell me everything. Der Punkt im Spiel, wo das Spiel für mich interessant wurde. Ganz am Ende der ersten Episode. Vorher, muss ich sagen, war ich nicht so gehypt. Epic! I pledge allegiance to Max and the power for which she stands. You can rewind time, Max. That's fucking insane. We have to play. You need a sidekick to guide you. Okay, girl wonder. Show me the way to Chloe's game. Aha. Bisher alles nur Max und Chloe Sachen. Ich ahne, in welche Richtung das hier geht. Welcome to American Rust. My home away from hell. Raw and rough. It suits you. Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back and she's also super-sized? I don't feel so super. Uh, Max, here. Let me help you find a place to chill. You freaked me out there. Do you feel any better now? You saved me again. Crazy. Now we're totally bonded for life. Since you're the mysterious superhero, I'll be your faithful chauffeur and companion. My powers might not last, Chloe. That's okay. We will. Forever. Waren das jetzt beide Episoden hier zusammen? Sieht krass aus, ne? Hier mit dem Zug. Finde ich mega. Finde ich echt super. Ich hab das Gefühl, wir werden hier gerade in Versuchung gebracht. Aber die Aufnahmen sind großartig. Schön. I'm so glad you're my partner in crime. As long as you're my partner in time. I might get on the other side of that door before you, Lupin. The race is on. See you soon. Welcome to my domain. You are magic. I have no clue how the hell you got in there, but you did it, sister. Andere Seite noch was? Nee. Max, you better come check out these files. It's not a drawing. Look. Rachel in the dark room. Rachel in the dark room. Over and over. That's it. No, you are not taking the cozy chair. Max, do your powers include mind reading? Or did you just rewind, because I tried to steal the chair? Shit, I'm confused. It's the powers of best friendship. I know how you roll. Oh, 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 das ist Schwimmbad jetzt. Cowabunga! Haha. Why, look, an otter in my water. Your power is changing everything, Max. Especially you. I can already tell. You're not so chicken shit anymore. Thanks, girlfriend. And you make me feel like I have a reason for still being in Arcadia Bay. Let's call it a draw. I'm gonna freeze my ass off when I get out. You look cute with your hair soaked in chemicals. Hide! Hide! You can't go back to your dorm now. You're a Blackwell fugitive. Crash at my place tonight. Und wieder ist unser Ziel anscheinend der Leuchtturm. Photobomb! Photohog. It feels like a different world from yesterday. We left a skid mark on Blackwell last night. I wish we could just hang out all morning like we used to. Maybe we should get up. I have to get back to Blackwell soon. Ich frage mich gerade, warum sie hier an der Stelle wirklich nochmal alles bereits erlebte Revue passieren lassen. Meine Bindung zu Chloe wird dadurch jetzt nicht stärker. Es ist natürlich ganz schön für Leute, die die fünf Episoden nicht so in einem durchspielen konnten, sondern die die Episoden jeweils bei Release gespielt haben. Nochmal so eine kleine, ja, Aufwärmung, so eine kleine Auffrischung dessen, was passiert ist und wie sehr man, wie sehr das eigene Leben mittlerweile mit Chloe's Leben verknüpft ist. Aber, ähm, ich würde behaupten, das verstärkt nichts. Es ist ganz interessant, aber... Hm, ich komme immer näher. Ja. Das hat sie vorher schon getan, nicht erst jetzt. Not until I see it first. You know the rules, Dad. Dude, I am so lucky that my father is cool. Max, you are being so fucking strange. You feel okay? Chloe, I am awesome. We are awesome. Sie sind so süß gewesen als Kinder. Echt süß. It's weird, hanging out with you again. I know. I'm glad we are, though. Look, the worst thing you can do is treat me like a baby. I still want to laugh and talk shit with my best friend. Can we stop? This is seriously the best view of the sunset. What do photographers call that? The golden hour. Haben wir denn hier auch sowas wie die Wale, nö, ne? Okay. Ansonsten nur Trümmer. Trümmer und diese Abschnitte. Whoa, awesome picture. We look so badass in our pirate gear. We should have taken over Arcadia Bay when we had the chance. Listen, Max. My respiratory system is failing, and it's only getting worse. I've heard the doctors talking about it when they thought I was zonked out. So I know I'm just putting off the inevitable while my parents suffer along, and I will too. This isn't how I want things to end. What? What are you saying? I'm saying that being with you again has been so special. I just wanted to feel like when we were kids running around Arcadia Bay, and everything was possible, and you made me feel that way today. I want this time with you to be my last memory. Do you understand? Chloe, you're back. I'm just... I'm just... I'm so glad you're here. You sound high, but thanks for the morning grope. Since we were up all night playing CSI Arcadia Bay, I was still spaced out here trying to put all this info together. Kate wasn't the first. All those binders are filled with other victims. Victoria has to be next. Nathan must be planning to dose her tonight at the Vortex Club party. Rachel. This can't be real. These are all... These are all post shots, right? Right? The junkyard. Max, we have to find that spot now. Then we can see what he did. There's no way she's dead. No way. She posed for those pictures, Max. I know it. Please. Let's go. Also da muss ich sagen, die Synchronisation von Chloe, die war so krass gut. Ich habe an der Stelle, an der sie Rachel gefunden haben, schon alleine geheult, weil das Schluchzen von Chloe so realistisch war. Rachel. Rachel. Oh, Rachel. No, no. Please, not her. Chloe. Rachel. Rachel, why? I'm sorry, Chloe. I'm so sorry. I loved her so much. How can she be dead? What kind of world does this? Who does this? Oh, Gott. Kann mir das nicht nochmal anhören? Come on, Max. We're almost there. We're almost there. Oh. Oh, wartet. Oh, wartet. Please wake up. Was? Oh. Oh, da bewegt es sich nicht und hier bewegt es sich. Ich komme raus. Oh, mein Gott.